Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa syarihuna rahimahumullahu ta'ala wa naf'ana bihim wa bi'ulumihim fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa kadza fil jadidi halqatu duburihi ay adami qiyasan ala qubulihi bijami'in naqdi bil khariji minhuma wal qadimu la naqda yamussuha uqufan ma'a zahiril ahadisi sabiqati fil ikhtisari ala al-qubuli wa abbara fi syarhil muhazzabi bid-duburi wa qala al-muradu bihi multaqai manfazi amma wara'a dzalika min batil aliyataini fala yanqudu bila khilafin intaha walamul halqati sakinatun la farju bahimatin ay la yanqudu masuhu fil jadidi iz la hurmata laha fi zalika wal qadimu wa hakahu jam'un jadidan annahu yanqudu kafarji adami warrafi'i fi syarhi hakal khilafa fi qubuliha wa qata'a fi duburiha bi'admin naqdi wa ta'aqqabahu fi raudati bi annal ashaba atlaqul khilafa fi farjil bahimati fala yakhusu bihil qubula ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadza dan sedemikian lagi fil jadid pada pendapat jadid halqatu duburihi itu halqah duburnya manusia, itu lingkaran duburnya artinya anak Adam. Ini tanya pantat. Lingkaran dubur. Duburnya adalah tempat itibit di lingkaran duburnya manusia. Pakan menurut pendapat jadid runtuh qiyasan ala qubulihi karena gekias di atas kubulnya anak Adam, kemaluannya anak Adam, kemaluannya manusia. Dengan jamek, dengan alasan runtuh wudu bil kharij dengan sebab yang keluar daripada keduanya kubul dan dubur. Dengan alasan runtuh wudu dengan sebab al-al yang keluar minhuma daripada keduanya kubul dan dubur. Jadi kembalilah kepada dilikat. Yang keput yang dapat meruntuhkan wudu adalah menyentuh kubul adami, menyentuh kemaluan manusia dengan batin telapak tangan. Dengan dalil ilikat yang bahawasanya nepegahli Nabi man zakarahu fal yatawadda, sebarang kasa yang sentuh zakarnya, itulah kemaluannya, fal yatawadda, maka hendak berwudu ia. Hendak berwudu ia. Jadi menyatakan lahihinan daripada hadis sentuh kemaluan manusia dengan telapak tangan nyo dapat meruntuhkan wudu. Yang dilikat hana khilafiyah menyatakan hana khilafiyah bab masalah menyentuh kemaluan nyo dapat meruntuhkan wudu. Wa kadza fil jadid menantilah bab pendapat yang jadid. Berarti wataikun fil jadid yang pertama ibarat dengan kadza, yang watak ibarat dengan kadza tadullu alal khilaf, ditunjuk data nak terjadi khilafiyah. Dan kebiasaan yang ibarat ataupun yang gebar di kadza itulah pendapat yang kuat. Makanya menyehino kalahi wataikun wa kadza fil jadid, sedemikian pada pendapat jadid. Maka wataikun pendapat jadid, maka lawannya adalah pendapat qadim. Ia seandainya menentang antara pendapat qadim dengan pendapat jadid, maka didahulukan pendapat jadid.
Pendapat jadid adalah pendapat Imam Syafi'i awal Imam Syafi'i di Mesir. Sedangkan pendapat kadim adalah pendapat Imam Syafi'i awal di Iraq. Itulah di Baghdad. Maka menurut pendapat jadid, itulah pendapat Imam Syafi'i di Mesir, itulah pendapat yang kuat. Halqatu duburihi yang termasuk. Kemana halqatu duburihi? Menyentuh gelang dubur. Menyelikat kepegah sentuh kemaluan manusia dengan telapak tangan dapat meruntuhkan wuduk. Menancik lam sentuh lingkaran daripada dubur manusia, tempat TBA ya. Berarti watakkan duburnya ya, untuk ukuran getak dia. Maksud dengan dubur adalah multakai manfaat. Manfaat ini adalah tempat tembus lubang. Yang lubangnya. Jadi lingkaran daripada lubangnya, yang tersentuh, nyo dapat bertukar wuduk, munyo tersentuh ngan telapak tangan lagi pegah dilikat. Cuma menurut pendapat jadidnya, pendapat yang kuat pu alasan runtuh wuduk dikarenakan gekias datu kubul, gekias datu kemaluan. Ipat dalam hadis yang nanda pegah man massa zakarahu. Dalam riwayat yang lain, man massa farjahu fal yatawadda. Seberang kasar yang sentuh kemaluannya, maka hendak berwuduk ia pegah li Nabi. Maka le pendapat jadinya nikias. Nikias bak kubul. Ya, setapak munafikan. Menyatakan ni deh, dubur hanalah hadis. Jadi kias bak kubul. Cuma tu alasan. Karena undang-undang kias ji harus ilat. Kaya kan? Berarti menyatakan ini kubulnya adalah makis alih. Sedangkan dubur makis. Sedangkan ilat ji jamak ji tu. Ya, alasan bunuh gekias bak kubul tu iaitu meruntuhkan wuduk. Sama-sama meruntuhkan wuduk dengan sebab keluar sesuatu daripada keduanya. Ilikat kali ku pegah. Muya itibit sesuatu daripada dua jalan, baik yang itibitnya merupakan barang yang kebiasaan itibit ataupun yang itibitnya adalah barang yang di luar kebiasaan. Muya itibitnya daripada kemaluan ataupun daripada dubur, daripada pantat, daripada punggung, nyo dapat membatalkan wuduk. Jadi kekias tu kenan. Kenan kekias. Berarti pakan lipat bak kemaluan dapat meruntuhkan wuduk tersentuh dengan telapak tangan. Bak dubur kahana. Maka kira padahal seandainya itibit sesuatu daripada dubur, dia itu juga dapat membatalkan wuduk. Sama seperti keluar daripada kemaluan. Maka hukumnya sama juga di sini. Nyo menurut pendapat jadid. Jadi menurut pendapat jadid, tamat lagi tanya dengan telapak tangan, tamat lingkaran kemaluan tempat itibit-nya, nyo dapat meruntuhkan wuduk. Nyo menurut pendapat jadid. Berarti ada dasar kias. Ya, ada dasar kias. Ya. Ka apa kalam? Ka. Yang menurut pendapat jadid. Ya. Ka. Yang sama lagi hidih tunggu. Sama juga lagi berlaku kias bak surah ammah kias bak hamba, bak abdun. Ammah kias bak abdun yang bersama lagi kan. Makanya berarti duburnya pada makna kubul ini. Duburnya pada makna kubul, iaitu pada sama-sama meruntuhkan wuduk bila keluar sesuatu daripadanya. Nyangka. Wal qadim dan bermula pendapat qadim, nyo lawan daripada jadid. La naqda, tidak jenis runtuh. Ya musuha, tidak runtuh, tidak jenis runtuh. Ya musuha, menyentuh ianya seorang akannya halqah dubur. Oh, lebih agak lah bimasiha. Cik menal lampah haju sebab la naqda likan. La naqda tidak jenis runtuh dengan sebab menyentuhnya halqah dubur, gelang dubur ataupun lingkaran dubur. Pakan hal runtuh menurut pendapat qadim. Uqufan ma'a zahiril ahadis, karena berhenti ataupun berpegang beserta zahir segala hadis-hadis yang terdahulu, teman zahir hadis yang terdahulu fil ikhtisar, pada meringkas
di atas kubul. Pada meringkas di atas kubul. Yang kalian. Menurut pendapat kadim, itulah pendapat Imam Syafi'i. Awal Imam Syafi'i matang berada di Baghdad, itulah Iraq. Nyo tersentuh gelang dubur. Tersentuh berarti tempat itibit nya dengan telapak tangan. Nyo hana meruntuhkan wudu. Pakan hana meruntuhkan wudu. Karena berpegang dengan zahir hadis. Hadis likat. Yang mana hadis likat geringkas saja ba itulah kubul. Tu hadis likat. Nah berarti man masa zakarahu falyatawadda. Na man masa farjahu falyatawadda. Kemudian juga hadis yang lain idza afda ahadukum biyadi ila farjahu walaysa bainahuma sitrun wala hijabun falyatawadda. Berarti kan lepas makanya kena dengan jamak beserta zahir hadis-hadis yang terdahulu. Berarti le pendapat kadimnya berpegang dengan zahir hadis. Yang nalah hadis sifat hanya kubul menyentuh kemaluan. Berarti menyentuh dubur hana membatalkan wuduknya menurut pendapat kadim. Artinya jelasan. Puasa pendapat kadim karena nanas. Karena nanas. Toh nas. Nas yang lahir ataupun yang datang nas hanya pada kemaluan. Jadi hana roh dubur. Cuma le pendapat jadid. Maka Imam Syafi'i ketika berada di Mesir mengenai tentang masalah menyentuh duburnya, menyentuh lingkaran dubur, kerana pegah oleh Imam Syafi'i yang bahasa meruntuhkan wuduk dengan alasan pakan bak kemaluan itibit sesuatu dapat meruntuhkan wuduk, bak dubur juga dapat meruntuhkan wuduk. Berarti hinan sama hukum. Menyamunan berarti dubur juga kekiaskan kedai bak kubul, bak sama-sama itulah membatalkan wuduk dengan sebab itibit sesuatu daripada keluarnya. Berarti hana beda. Yang hana beda bak menyentuh juga hukumnya lagi nyo menurut pendapat kadim. Pendapat jadid. Berarti runtuh apa ke yang pendapat jadid runtuh wuduk. Yang pendapat kadim hana runtuh wuduk. Maka pendapat yang kuat adalah pendapat jadid. Kecuali pada buah masalah yang memang berarti kuat pendapat kadim yang kalau dipegah likat. Yang inan kah? Berarti halqah dubur ingat juga makna halqah dubur adalah multakai manfaat. Yang dah pegah hukum. Wa abbara fi syarihil muhadzab dan telah mengibarat ianya Imam Nawawi di dalam kitab Syarah Muhadzab, dengan ibarat dengan dubur. Dubur. Wa qala dan berkata ianya Imam Nawawi, al muradu bihi bermula maksud dengannya dubur multakai manfaat, itu tempat bertemu yang tembus. Itu tempat bertemu yang tembus. Kah? Munyahino kibang ibarat. Munyahino di dalam kitab Minhaj, ya kan? Dalam kitab Minhaj. Dalam kitab Minhaj Imam Nawawi ini ibarat dengan halqatu duburihi. Yang Imam Nawawi dalam kitab Minhaj. Ini ibarat dengan halqatu duburihi. Tetapi ibarat Imam Nawawi di dalam Syarah Muhadzab bukan halqatu duburihi, tapi ini ibarat dengan bid duburi. Dubur kaki ibarat hana ketama halqa dubur. Cuma dipegah oleh Imam Nawawi waqala nekun. Maksud dengan dubur adalah multaqal manfaat, tempat bertemu yang tembus. Berarti dipegah maksud dubur adalah tempat bertemu yang tembus. Ya ngan kokoh eknya kena gunting ngan kokoh eknya. Nyan gekun dengan dubur. Ya, kan? Ka. Ya. Amma ma wara'a dzalik, adapun bermula barang di belakang demikian daripada tema barang yang mimbatni aliyatain, daripada aliyatain ini daripada batin ataupun perut dua papan pantat. Aliyatain ini dua papan pantat. Fala yang kudu maka tidak runtuh ianya wudu.
maka tidak runtuh, maka tidak meruntuhkan, tidak runtuh ianya wudu. Bila khilafin, dengan tanpa khilaf, intaha abih ianya kun Imam Nawawi di dalam syarah Muhadzab. Jadi munyo dalam syarah Muhadzab hanya ibarat dengan dubur, hana ni tambah halqatu dubur. Cuma dia pegah makna daripada dubur adalah tempat tembus. Nyan kun Imam Nawawi. Adapun berarti barang di belakang tempat tembusnya, toh daripada baten dua pantatnya. Punggung beberea tu. Na punggung berarti bebe dikaduk apa tu. Punggung beberea punggung. Nyan bak papeun punggungnya tamat. Ya, bak punggungnya tamat. Tahu kan? Bak papeunnya ya raya-rayan. Nyan munyohinan yang tersentuh dengan telapak tangan, fala yang kut. Nyan hanan wudu dengan tanpa khilaf. Habis ke ni Munawi. Berarti hanan wudu. Pakai tambah dia, oh papan mentat tepe-tepe dengan telapak tangan. Orang dia lakukan wudu. Narun wudu. Hana. Hana. Ya. Nyamanan. Berarti yang runtuh wudu hanya pada tempat kokoeknya ni. Berarti bi'ek lah. Berarti dalam ni dia. Dalam. Sedangkan papun pantat di nyo hana. Hana meruntuhkan wudu bila kita sentuh dengan telapak tangan. Makanya mufhum daripada ibarat bunuh halqah dubur, iaitu hana runtuh wudu dengan sebab tersentuh nyo termasuk mandum punya likut pun berarti sentuh kemaluan. Tahu kan? Sentuh kemaluan. Ya. Kemudian ini sentuh halqah dubur. Mufhum daripada ibaratnya hana runtuh wudu dengan tersentuh anah. Likut kemaluan ke. Tahu kan? Kemaluan. Mayang ke kemaluan tu menyebab uring inang, menyakubul urinang tahu kubul urinang. Iaitu tempat bertemu dua bibir. Yang punya kemaluan urinang. Hinan yang runtuh wudu. Bak tempat bertemu dua bibir, tersentuh hinan yang runtuh wudu. Punya bak uragam, ke bawah kerahan. Ya, batangnya. Maka mufhum daripada ibaratnya hana runtuh wudu dengan tersentuh anah. Bulai kris. Yang runtuh wudu. Anaknya bulai iaitu mohinana. Nyan hana runtuh wudu dan tentu inan. Munajat hana runtuh wudu untayan anak kris. Sentuh anak kris. Kenapa anak kris? Dua boh yan. Dua ni kan boh ya. Dua ni. Yang sentuh baik dua anak kelereng yan inan bak kantong yan inan. Anak kelereng yan lah sentuh. Nyan hana runtuh wudu. Munajat hana runtuh wudu menyebab surapan tak bunuh aliaten. Bunuh dubur. Berarti aliatan papan pantat nyo hana runtuh wudu. Menanti hana runtuh wudu adalah ma baina kubul wa dubur. Barang iaitu antara kemaluan dengan punggung. Kena jarak. Nak jarak engkau pahlawan antara kemaluan dengan punggung. Nak jarak. Nya bak tengah-tengah yan antara sambungan, jalan sambungan berarti kubul dengan dubur. Tempat dibiak kena sambung dia tempat teruk likut nyan berarti bak antara keduanya yan hinan tersentuh hana meruntuhkan wudu. Nyan hana meruntuhkan wudu. Ya benar. Yang kan makanya saudara yang berosa berarti saudara yang masalah anak kereh tambah anak kereh nak runtuh saudara yang kai gudunam berarti hana pun hana runtuh. Ya, berarti senter yang mentang meragam. Batang yan tagai pipa yan. Pipa ngai BDBI ya. Kan? Uyupnya kan halali kaduna aman. Boleh kreh menajit. Yang mamak boleh na panjang boleh leh matem tu. Yang mamaknya ngan baca lepas tangan. Hana runtuh wudu. Yang ragam. Kalau bagi urinang yang runtuh wudu cuma bak tempat bertemu dua bibir inan tagai likutnya hana cit. Bak tengah-tengah dia ada. Bak jalan menoran. Hana nyaman dua. Nyan berarti pukul urinang pukul raga. Berarti bak jalannya hana runtuh cit. Menyo bak jalan hinan runtuh. Bak jalan urinang yang kena jalannya runtuh. Nyo bak jalan antara menuju ke dia bak tempat di biaknya hana runtuh hinan. Nyan kah?
Nyan ban. Ka. Walamul halqah sakinatun, dan bermula lam halqah itu sukun. Berarti halqah dekan baik halakah. Ya halakah untuk ke tempat pengajian untuk halakah. Ya kan halakah majlis. Halakah kena benda halakah mesti halakah tungku official fundani. Berarti yang tumbuk ini tungku official fundani. Ya kan? Halakah habis official mesti. Berarti nan jamak jadi habis official nan. Tempat pengajiannya halakah. Makanya bila salah baca. Munyo halkahnya dua punggung. Halkah dubur. Berarti nyo atas dubur lingkaran. Lingkaran. Ka. La farju bahimatin. Ya, tidak kemaluan binatang. Tidak kemaluan binatang. Pemananya? Artinya la yang kudu masuhu fil jadid. Tidak runtuhlah oleh sentuhnya kemaluan binatang pada pendapat jadid. Pakan ala runtuh idlah hurmatalah hafidalik, karena tidak jenis kehormatan baginya binatang fizalika pada demikian kemaluan. Karena tidak jenis kehormatan laha baginya binatang fizalika pada demikian kemaluan. Menancit lam hai tungku dan sentuh kemaluan binatang menurut pendapat jadid, itulah pendapat Imam Syafi'i sewaktu di Mesir, itulah pendapat yang kuat, maka tidak runtuh wudu. Hana runtuh wudu tamat boh kereh lumau, boh kereh kameng, hana runtuh wudu. Kemaluan binatang hana runtuh wudu dan sentuh. Bahkan karena hana kehormatan bak binatang dengannya kemaluan. Hai. Hana kehormatan bak binatang. Hana kehormatan bagi binatang bak demikian kemaluan. Berarti bak binatangnya yang kemaluan dia hana kehormatan bagi rawai. Berbeda dengan sentuh kemaluan orang lain ni pak urang pakan na kehormatan dan maka runtuh wudu. Merusak kehormatan. Ya, menan. Kakak kongkar ya. Ya. Jadi menyo terkedi bak kemaluan binatang, nyo hana runtuh wudu. Tak tentu. Pakon alasannya karena memang hana kehormatan. Hana kehormatan. Ya, hana kehormatan. Yang ada mupisah, yang ada tiktok. Kehormatan. Yang tu. Yang ada kerana Urung binatang. yang ketika yang ada mupisah. Mentang cik kan. Ikut kali mu ada gede bawah kerah kemaluan yang tetap betul walaupun kamu pisah. Ini kan ada kehormatan lah. Nah, tegak yang bahana kehormatan. Mau orang nak buat ni. Matang kehormatan cik pakang hukum hotel judep. Sebab mana di makna kehormatan ini no? Punya lagi contoh buat binatang juga hana kehormatan ke apa? Pakang hana kehormatan hukum kan sama lagi di hana wajib tu. Nah wajib lumah ipakai luar je untuk orang. Hai tungku mutasi. Nah wajib ku mutasi kami pakai luar beg dia aurat je. Hana berarti hana kehormatan bagi rawai kemaluan je pedih-pedih juga gop. Malah tengah nanti pencai lah ipah lah ku ngok de behet taklip kaya bisa. Makanya hana kehormatan je bak kemaluan. Pakan je pedih-pedih ke ramai. Pakai saja tengah tajak tengah mangai jak-jak kan. Mun hana ru hai tok ai le. Cik saja ikuru tok ai. Gami kalau. Nak Munya kena sirah kan mu tok ai han. Ni nak tengok cikanya prek-prek cik saja pedih ke kedai. Makanya hana kehormatan kemaluan bagi ji. Makanya hana wajib tok. Karena hana kehormatan. Dan hana harim nadarnya. Hana harim nadar. Hana harim nadar kepada kemaluan binatang. Hana harim nadar. Nyampe cik artinya nadar rendu. Dia pegang hana harim. Nyo secara dasar ile nyo tan nazar kemaluan binatang nyo hana harim. Pakai harim karena hana wajib tok. Maka hana harim. Pada ke dia tak perhatikan dia tak jenguk mana benar kau bentuk hana harim. Ya harim tiban ya harim. Ngan kalau nyan karak gedayo. Tinggal roh tak pembuat harim le gedayo nyan ka harim. Nyan harim aridi. Berarti harim karena apa? Apa set al-wasail hukumul maka set berarti dia harim. Tak kalau binatang pun tujuan menota binatang. Ngat udep hagam tu. Nyan tujuan berarti al-wasail hukumul maka set tujuannya
Hukumkan maksudnya nyambang bisa. Tujuannya apa kan jalan hukum maksud. Ya. Maksud putar puno untuk harim, untuk nak pembuat harim. Ngenya tersebut maka harim. Nya kaedah haji al-wasil hukumul maqasid. Maka tergantung jalan. Jalannya punya jalan god, punya maksud ada god tetapnya hana god hukumkan jalannya. Ya, benar. Ka kongkai lah. Ka makanya hai tungku munyo seandainya tersentuh kemaluan binatang hana runtuh wudu sama lagi ji hana wajib tutup aurat dan hana harim kita kalian kepada kemaluan ji. Yang menurut pendapat jadid alasannya karena hana kehormatan. Munyo jalan di pegalam wa minha at-tuyur. Sebagian daripadanya binatang itu tuyur. Tuyurnya burung. Ya, kalian kemaluan burung. Ya, ini sama acit. Lagi binatangnya, nya minha binatangnya. Bahimah. Ya. Sumiat bidzalika dinamakan orang akan demikian bahimah. Bidzalika dengan demikian bahimah, pakon yang ada minut kiha karena ketiadaan bicaranya binatang. Biar nampu pakon alasan gebuh bahimah. Pakon gepunan dengan bahimah. Bahimahnya gepunan dengan bahimah pakon. Karena ji hanai pegaha, karena hanai pegahaba sehingga gepunan dengan bahimah. Ya, kalian. Kah? Ya. Berarti alasan gepunan binatang karena hanai pegahaba. Yang alasan gepunan binatang. Nya farad niku kemaluan. Yang kemaluan. Munyo kemaluan bunuh nak khilaf. Tak khilaf. Munyo menurut pendapat jadid hanarun tu. Kayo kan? Ya. Tapi munyo teke di dubur binatang. Dubur angka halkah bunuh. Halkah dubur. Tempat itu biak binatang kan. Yang tersentuh yang narun tu wudu, yang kata pendapat hanarun tu wudu. Tapi punya kemaluan nak khilafiyah. Menurut pendapat yang kuat hanarun tu. Menurut pendapat jadid, maka dia pegaju ke pendapat kadim, dia pegaju ke wal kadim dan bermula pendapat kadim wahakahu jam'on dan telah menghikayah akannya pendapat kadim oleh sekelompok jamaah akan hikayah akan ke jadid. Annahu yang kudu sesungguhnya kemaluan binatang yang kudu itu meruntuhkan wudu. Kafarji adami sama seperti kemaluan manusia. Sama seperti kemaluan manusia. Ka. Munyo tersentuh bunuh kemaluan binatang. Munyo menurut pendapat jadid nyo hana runtuh wudu. Alasannya karena hana kehormatan bagi binatang bak kemaluan ji. Buktinya ji hana gitu aurat. Dia pedih-pedih laju. Maka hana kehormatan tak sentuhinan hana runtuh wudu. Nyan alasan jadid. Tapi menurut pendapat kadim nya runtuh wudu berkah. Tak sentuh kemaluan binatang nya tetap runtuh wudu. Gepu sama lagi kemaluan manusia. Bahkan menyatakan ya pendapat kadimnya yang pegah runtuh wudu nyo le sebahagian le sekelompok jamaah yang gepegahnya pendapat jadid yang kadim. Hikayah le urunyan yang pendapat kadimnya itulah pendapat jadid. Yang le sekelompok jamaah. Nampak kira-kira? Berarti pendapat kadimnya ni hikayah oleh sekelompok jamaah dia itu adalah pendapat jadid. Ya, berarti mufhum daripada ini lagi lempegah pun yang nak khilafiyah bab menyentuh kemaluan binatang. Yang nak khilafiyah adalah hanya bab menyentuh kemaluan binatang. Menurut pendapat jadid nyan hana runtuh. Menurut pendapat kadim runtuh. Maka yang menentang antara kadim dengan jadid yang dahulukan pendapat jadid. Sedangkan menyobak gelang dubur ataupun tempat bertemu yang tembus itulah bab tempat biak binatang nyo hana khilafiyah. Kita hana khilafiyah hana meruntuhkan wudu. Hana meruntuhkan wudu. Ya. Nyamanan. Kan?
juga kemaluan, zakar juga kemaluan. Di antara hebohnya punai lebih umum atau yang umum khusus kondimen atau Islam atau yang 8 berarti. Jadi likut nagi ibarat yang pertama zakar. Olian nan ibarat dengan kubul. Olian nan ibarat dengan farjun. Farjun. Sebenarnya punya pemakaian zakar, punya pemakaian zakar, nyo ji pakai bau ragam, nyan makna zakar. Zakar adalah atai dua bau ragam, sente nyan zakar. Kale. Munyo ibarat dengan kubul, nyan kemaluan, baik atau ragam maupun atau rinang, yang punya kubul. Kaji item dua. Kemudian punya ibarat dengan farjon, nyo juga lagi kan. Farjon lebih umum lah meji. Kadang-kadang kepakai makna farjonyo adalah bak kemaluan mentah-mentah, mencakupi kemaluan ragam, kemaluan rinang. Kadang-kadang kepakai makna farjon dia itu mencakupi kepada kubul dan dubur baik atau ragam maupun atau rinang. Makanya makna farjonyo sebenarnya lebih umum meji. Atau ikun farjon lobang. Lobang itu apakah kubul ataupun dubur. Maka kadang-kadang dalam kita ibarat min farjen, min kubulen au duburen kun. Madua kita mau dalam kata-kata farjon. Makanya munyo hino pakon terpilah-pilah. Nyo hino terpilah-pilah hino kan rak semata-mata makna lafaz tapi karena lagi likut ke man masa zakarahu. Kayo kan? Man masa zakarahu lah hadis. Ngan lah hadis hanjut tabuh makna zakar mentang. Kemaluan laki-laki. Pakah hanjut tabuh makna menan. Karena nah hadis yang lain yang bakal ke wafi riwayatin farjahu. Menyo farjahnya nyo kemaluan. Kemaluan berarti item atau rino, item atau uragam. Makanya munyo tekedi nyan makna zakar ini kan lagi pakai makna diridro di. Kagak pakai makna farjun. Ya, kagak pakai makna farjun. Demam munyo kubul nyo haitan kepada dubur. Taikun kubul kan dubur. Maka kubul adalah tempat dibi'i. Baik atau rinang maupun atau ragam yang kubul. Tapi munyo kun farjun nyo terkadang mencakupi kepada makna dua. Dua makna dua. Kubul baik atau ragam maupun atau rinang, dubur baik atau ragam ataupun atau rinang. Karena makna farjun buno adalah lobang pada dasarnya. Ya, mamunya hino lagi contoh buno atalungkeun la farju bahimaten, maka dia bermakna kemaluan. Karena hilikat. Karena hilikat. Berarti karena hilikat menunjuki kepada makna farjun ini haitem kepada dubur. Pekan. Karena untuk dubur ni pegah lain ni pai. Wa kadzal jadid hal katu duburihi. Berarti farjon ilikat hana disyamil kepada dubur. Sehingga sampai kepegah bahawa kadza fil jadid hal katu duburihi menurut surah kadim ukufan ma'a zahiril hadis. Berarti zahir hadis hana roh kepada dubur. Jadi menyatakan memang yang paling umum pemakaian adalah farjun, yang makna lebih umum. Yang makna logat daripada farjun lobang. Lobangnya ada kala kubul ataupun dubur. Untuk menentukan farjunnya kepada makna kubul mentang nyo perlu kepada karena. Munyo hana karena maka otakun farjun mandua ita mong ji. Item kemaluan item berarti dubur. Item kubul item dubur. Yang munyo tekedi makna daripada farjun. Ya, cuma punya hino nyo haitem le kenan. Pakon karena karena. Makanya whatever kita nyo mesti diperhatikan sampai barang ilikat dan lahirnya atau ke. Makanya di saat kita nyo kadang-kadang tengah tamulang tamu pueh. Nya hana pu berhenti di sinan. Baca juga le bacut iji. Orang dah baca ke kadang-kadang menyokong kepada atai likatnya. Atai yang nampak pun bisa terbantu. Ya, pakon. Ini nyok naik katan ji. Sabek dengan lahir. Sabek atai yang kali likat. Buat lahir atau ke. Maka kadang-kadang atai dengar tak mentun. Nyok bisa dibantu oleh atai likat. Ataupun bisa dibantu oleh atau ke. Maka mesti kita nyok. Tamang jual ke untuk atrak lalu likat. Ya. Yang lagi contoh ke nyok. Baru. Surah malam baru. Malam baru sah. Malam Rabu.
Sampai-sampai buta ada pegah. Itamong dalam kemaluan, buta ada dalam kemaluan. Termasuk pegah anak kerahyan kaya kan. Pakon, karena hana merupak oleh likut. Ataikun kemaluan terbayang tanya nyan. Tapi karena benar watai ke pegah ke ataikun benar bak dubur hanya tempat manfaat. Kaya kan? Kemudian berarti bak kubul kemaluan orang inang hanya bak bibir kemaluan. Berarti sama dengan hinan bisa dipaham laju. Munya orang inang bibi mentang, atas samping bibinya lapangannya hinan berarti hana runtau tu. Uragam menanti kemaluan tak kemaluan. Sentenya batang zakar dan kasbah zakar. Dan dari pangkal sampai watih kena sampai bama ketua. Bata yang gekah kulit watai sunat. Mayup ngan kalain kun kau kun untayan anu tris yang kun. Anu pelor. Ayo kan? Nyan tamat inan gepegatuknya hanaru. Ya. Nyan pak upom angku watai dapat ke. Makanya ni gedayo kadang-kadang bisa saja muya tegeri tengah tabut nyuka salah surah lain pun. Pun hika betul dah surah. Menan tabut ke kakon kau menan. Nya bisa jadi. Pakon. Karena watai tabut ke nak karena yang lain yang menunjukkan meno kau masuki. Maka hinolah katanya perle kepada bet sampai tuntas sehingga ada kadang-kadang yang tersalah kan sengaja ada bersalah tersalah berkan gara-gara hansip lam bunuh ilmu betul buku kamu nyokong kajet makanya lagi nyanka makanya munyo tegedi hino kafarjil adami kau paham ju ilikat farat lekun ada sama ino berarti makna farad itu adalah kemaluan. Mandubur hana kepegah. Punggung binatang hana kepegah. Kaya kan? Punggung binatang hana kepegah. Mamu hana kepegah punggung binatang, maka hana khilafiyah. Sudah hana khilafiyah, bak runtuh. Bak runtuh. Nyangka. War-Rafi'i dan bermula Imam Rafi'i fi syarhi dalam kitab syarah haka itu menghikayah ianya Imam Rafi' akan khilaf pada hikayah khilaf fi qubuliha pada kubulnya binatang pada kemaluannya binatang wa qata'a fi duburiha dan mengkata memastikan ianya Imam Rafi' fi duburiha pada punggungnya binatang dubur lingkaran dubur, lingkaran tempat dibiaknya. Memastikan ianya Imam Rafi'i pada duburnya binatang dengan pu kepastikan dengan pu kata bi'adami naqdi dengan tiada runtuh wudu dengan tiada runtuh wudu. Munyo Imam Rafi'i di dalam kitab syarah genyan nyon hikayah le Imam Rafi'i na terjadi khilaf bak kemaluan binatang. Berarti menyokui Murafi menyoba kemaluan binatang yang nak khilaf. Kiban khilaf, berarti yang mengatakan tersentuh kemaluan binatang, nyo dapat meruntuhkan wudu. Munyo seandainya pendapat tersebut hana runtuh wudu. Tetapi menyoba dubur binatang, bak punggung ataupun tempat IDBF binatang, nyo hino gekata. Berarti hana khilaf. Dengan hana runtuh wudu menurut Imam Rafi'i. Nyole Murafi. Berarti hana runtuh wudu. Kan? Berarti hidayah bak kemaluan binatang nak khilaf na pegah le Murafi. Sedangkan bak binatang nyo kata lagi kan. Ni pastikan kepada punya dubur binatang, tempat dibiak binatang, ni pastikan kepada hana runtuh wudu. Nyan le Murafi. Ka. Wa ta'aqabahu fi rawdah. Dan keiringi ianya Imam Nawawi dalam kitab Rawdah. Dan mengiringi ianya Imam Nawawi akannya dalam kitab Rawdah, akannya pendapat dalam kitab Rawdah ataupun akannya permasalahan ju dalam kitab Rawdah. Kiban cara geta'aqub geiring le Imam Nawawi bi annal ashab dengan bahawa sesungguh para sahabat atlaqul khilaf itu mengitlaq oleh mereka itu sahabat al-khilaf akan khilaf fi fardi bahimah pada kemaluan binatang. Pada kemaluan binatang ataupun pada fardil bahimah juga. Pada
farad. Makna faradnya lubang. Padahal lubang binatang. Fala yakhusu bihil qubul. Baru nampak ini. Maka tidak mengkhususkan oleh mereka itu bihi dengannya khilaf akan qubul. Maka tidak mengkhususkan oleh mereka itu ulama bihi dengannya khilaf akan qubul. Munya Imam Nawawi di dalam kitab Radah nyo gebantah. Gebantah Imam Rafi'i. Kiban gebantah ne pegah le Imam Rafi'i meno. Menyoba kemaluan nyo nak khilaf. Bak kemaluan binatang nak khilaf. Menurut pendapat yang kuat hana runtuh wudu. Dah tentu kemaluan binatang. Munyo dekedi pendapat kadi pendapat betul runtuh wudu. Nak khilaf hati. Nak khilafnya. Tetapi menyoba dubur binatang, halkah dubur tepat di biak binatang, nyon kata ni pastikan le Imam Rafi'i ni pegah hana khilafinan. Hana khilaf. Kiba mana hana khilaf? Berarti langsung ni pegah menyoba long ke Imam Rafi'i hana runtuh wudu, menyo tak sentuh kemaluan. Pandai kemaluan. Menyo tak sentuh berarti punggung ataupun tempat di biak binatang hana khilaf. Ni protes le Munawi. Le Munawi dalam kitab Radah ni bantah hatayan. Nyo le Munawi. Kibar bantah muno nak pegah. Muno para sahabat nyo ge itlak khilaf le para sahabat. Ba farad bahibah. Dan hanan khusus le para sahabat dengan terjadi khilaf bak kubul mana mentang. Sama dengan munyo Munawi ni pegah berarti khilafiah mandua terjadi. Menyobak kemaluan binatang buno menurut pendapat yang kuat buno hana beruntukkan wudu. Kayo kan? Bak lingkaran dubur binatang, bak lingkaran pukul tempat tibiat binatang, nya juga nak terjadi khilafinan. Punya pendapat yang kuat hana runtuh wudu, pendapat yang lemah berarti juga hana runtuh. Pendapat yang lemah runtuh wudu. Berarti nak khilaf. Nampak? Kipung guluk kakruk gula kening pu. Badubur hewan dan terjadi khilafin. Pat. Jadi Hina dengar ke pegang kenyan ke? Menyoy liket la farju bahimah. Nyan kenya minhat. Minhat tidak runtuh kemaluan binatang. Tadi hana runtuh kemaluan binatang. Muyutakalan ibarat minhat menteng, nyan umpamanya mandum. Mandum. Berarti baik kubur maupun dubur leh. Yang punya makna roy. Cuma hino meno. Karena hino nak dipegah oleh Imam Rafi'i ni pilah-pilah. Gimana pilah-pilah? Munya Imam Rafi'i menyoba kubul nak khilaf, lagi khilaf nak pegah yata. Tok. Hana runtuh wudu menyoba kubul, bak kemaluan. Munyo terkedi bak dubur, nyo hana le khilaf. Langsung nak pegah hana runtuh. Tapi ya pegah Imam Rafi'i menan menyobak kubul binatang bak kemaluan binatang nak khilaf, menyobak dubur binatang nyan hana le khilaf, nyan protes le Munawi. Gimana protes le Munawi? Meno protes nyelang kita Radah. Para sahabat ge itulah hana ne pegah. Terjadi khilaf bak kubul mentang hana ne pegah menan. Gimana cit? Ni itlak khilaf. Pak dia tak khilaf bak farad binatang. Memunya farad itam mamandua kalau pegah buno. Item kubul, item dubur. Maka hana mengkhususkan oleh mereka itu dengan khilaf akan kubul. Sama dengan bak dubur binatang juga anda terjadi khilaf. Ini menurut Imam Nawawi. Makanya menyatakan ibarat minhat, ini sangat umum juga. La farju bahimah. Hana runtuh wudu menyentuh ke farad bahimah. Baik itu kubul maupun dubur. Cuma hino nak khilafiyah. Yang menurut pendapat jadid. Karena mata wakada liket. Menurut pendapat kadim, runtuh. Saya kira memang nak khilaf bak dubur. Masalah dubur hewan nak surah runtuh wudu kan. Memang mana khilaf. Nak surah runtuh wudu. Memang nak surah runtuh wudu punya horat berani. Dah? Yang surah dubur hewan dia runtuh wudu. Buno alat menyatakan ni pak watai gebu alasan menurut kadim runtuh wudu pakan gebu sama lagi kemaluan
farad binatang, farad manusia. Munyo sama lagi farad manusia, berarti kembalilah kepada dasar bunuh. Dubur sama dengan manusia. Berarti sama aja lagi dubur manusia. Ada cocok lah masalah ni. Hana cocok lagi bang? Sebab punya dubur benar. Dubur kan dalil di rakyat. Bedangan kubul. Kubul si nadali. Nadali hadis. Dubur manusia ada rakyat no kias dengan jamek meruntuhkan untuk dengan sebab yang keluar daripadanya. Sedangkan mia hewan keluar daripada dubur, barang yang keluar daripada dubur hewan karena untuk kau tu. Kau benar ya, nyan. Jadi nyo benar le. Munyo alasan benar, ha? Nyo itlak khilaf. Munyo protes mereka nyo itlak khilaf. Makanya munyo tegedi takalan hidup la farju bahimah nyan farad. Farad nyan berarti umum ju. Farad binatang nyo item kubul item dubur. Berarti munyo tegedi ka gepu sama lagi kemaluan manusia ju ataupun doa farad manusia. Berarti dua ni sama kan? Dengan farad. Berarti alasan gepu sama nyom hana lain no. Pokoknya je gepu sama lagi hukum kemaluan manusia karena sama-sama kemaluan no. Ataupun sama-sama farad juga ataupun umum surah. Berarti raknan ju ngan tiga. Ya, makanya munyo tadang bak ibarat Imam Nawawi lang kita dah muno ju. Munyo bak surah tak sentuh kemaluan binatang. Nyo kemaluan binatang. Hina nak khilafiyah. Munyo menurut pendapat jadid hana runtuh wudu. Kah? Kemudian menurut pendapat dapat tu runtuh wudu. Begitu juga bak menyentuh duburnya binatang, lingkaran dubur ataupun tempat tembus nya. Nyo juga nak khilafiyah hino. Menurut pendapat yang kuat, pendapat jadid berarti hana runtuh wudu. Menurut pendapat kadim runtuh wudu. Cuma punya alasan pakal menurut pendapat dapat runtuh wudu. Angka alasan tambah yo. Dah gepu sama lagi farad adami. Berarti orang tegang sama kepada farad adami, mandum juga tamang. Mandum. Karena mereka hukumkan lagi manusia. Khusus bak farad. Bek tak bersama balain karena hana syariat kena bak hana taklih bak haiwan. Berarti gepu sama aja rak farad mentah. Mungkin karena faradnya sesuatu yang hormat. Ayo kan? Karena pakon menyota kedita kalan secara dioh lah walaupun hanya tulis hino yang menurut pemahaman kita yo bubai le tekedi gedanya manusia kayo kan tawatak mesti binatang wajib mana puhan makanya kehormatan cit berarti kena ni tajodi yang punya tekedi kadalami lebih dioh yang punya kaku sama ngan kemaluan manusia. Ya. Artinya alasan. Berarti punya tegedi tak ada orang dapat jadi, berarti punya tegedi tak sentuh bunuh. Itulah putar bunuh kemaluan binatang nyo runtuh untuk pakon. Karena wajib mana? Tak pertama sentek je lam kemaluan binatang. Wajib mana? Wajib mana? Maka punya wajib mana? Maka dia tahu tu. Pasti bersama lagi kemaluan urinang. Farad urinang. Uragam. Sentek uragam tamang dalam kemaluan urinang. Nya batu tu wajib mana? Wajib mana? Mamu yang terkeri lam kemaluan binatang, wajib mana dia? Wah, wajib. Berarti sama aja lagi kemaluan urinang. Nah, berarti kenan apa kata alasan daripada kadim. Dapat kadim menjadi. Bila pertentangan kadim dengan jadi, maka muncul dapat jadi. Ya. Jadi sekarang. Cuman yang lagi ini mereka kata nak terjadi hikayah jamaah kan. Makanya ada kala terjadi hikayah jamaahnya nyo le tunggu jala pelahi bag tanya kayo kan mamu yo takalon dalam matan minhad apa la farju bahimah nyo hana ajo tayan jadi berarti mu yo menandakan hana gekait inan fil kadim fil jadid ina hana kait berarti nyo ataupun tekun kadim nyo gekai oleh satu jamaah jadi satu jamaahnya kelompoknya minoritas bukan mayoritas. Berarti bila mayoritas
Tahu kan? Berbicara, minoritas juga berbicara, maka kita itu lebih selamat kita berpegang dengan yang mayoritas. Benar ni? Nanti pun minoritas tu kuat tu belama? Bukan mano. Mano nyan mandi. Minoritas. Kelompok yang sedikit. Dengan mayoritas berarti kebanyakan. Berarti menyatakan di sebagian orang yang mengatakan, tapi banyak orang yang mengatakannya tetap lalu yang ni. Berarti benar yang mayoritas mengatakan, tahu kan? Yang pendapat jadidnya adalah, tahu kan? Yang pendapat jadidnya hana runtuh menyentuh kemaluan binatang. Teman nak pendapat minoritas yang mengatakan pendapat kadim, begah kadimnya angkanya yang jadid. So begah kadim yang jadid le sebagian kelompoknya. Makanya keun urang dua draw ngan keun urang ramai tetap betul keun urang ramai. Tetap betul keun urang ramai. Karena pakon, karena juga anak hadis Nabi la tajma'u ummati ala dalalah. Menghimpun umat lon di atas kesesatan. Betul mungkin ramai orang pakat untuk pengurang ham kain hang tem pasti lo hang tem.